Bonjour bonjour, häerzlech wëllkomm zu engem klenge Let's Play. Mär spillen haut e Spill wat ass Dinkum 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 Summer Sun heescht. Ech hoffen ech soen et richteg ne. Ech ginn dovun aus dass et englesch ass. Dofir et ass en cozy Crafting Spill souwäit ech dat gesinn hunn am Intro an ech hu mer geduet, Als klenge Pendant zu deem ganzen Ready or Notter Geballers. Eppes klenges Entspaantes spillen, ne? Kucke mer mol eng Kéier hei eran. Ech fänken direkt un. Ech gesinn, dass et och e Multiplayer gëtt. You don't have any characters to play multiplayer, you need to create a character. Dat heescht, wann s de warscheinlech déi éischt Missioun gespillt hues oder esou an däi Charakter ass erstallt an du bass duerch den Tutorial duerch, da wäers de warscheinlech kënnen och Multiplayer man. Laut Steam ass et Koop. Ech weess awer net op et eng Open World ass wous de kanns einfach mat all Mënsch iwwer d'Map lafen oder obs de just puer Leit op den Server kanns huelen. Gesi mer spéider. Fänke mer direkt un. New Game ass eigentlech scho perfekt. Genau esou gesinn ech méindes moies aus wann ech aus den Trapen Trapen erofgefall sinn. Mee et ass net méi de Moien, et ass schonn de Mëtten, mir sinn éischte Januar. Alles Guddes am Neien fir déi wou elo grad erakucken. An dann jo dat ech zwar och op der Säit keng Hoer, mee ech gesinn hei, soll ech mer dann esou eng Emo-Tolle maachen? Nee, also, nee, das e bëssen aus wéi déi jonken David Guetta. Dat äh, äh, klengen, eng kleng Elvis-Tolle wär och cool. Gutt Leit, nee, och net. Loosse mer einfach mol sinn. Wat géif dann hei gutt passen? Ech weess et net. En Afro, ganz kloer. Ech mengen, äh, wa keen Afro, wat dann? Jo, ähm, näischt. Okay, ähm, ech gesi schonn, äh, fir der Saach authenteschen Touch ze ginn, kommen ech net derlaanscht. Ech muss mat Glatz bastelen. Äh, jo, ass éischter blond, ass éischter do. Do, mä dat huet hien hei net. Da loosse mer mol esou. An dann Aen. Ech gi sou, Wimpere loosse mer sinn. Do gesäit e bësselchen aus, als hätt en iergendeppes geplangt am Hannergrond. Bal d'Luuten aus sinn, dat maache mer net. Dat ass e bësselchen ze vill ausdrocksstaark, fannen ech. E bësse méi entspaant wär. Dat ass, dat ass esou, dat ass genau dat. D'Aen e bësse méi esou dreamy. Vläit esou, vläit esou, gro. Sou, sou ass schéin. Eng Nieschen, do hu mer e bësse méi eppes, gesäit aus wéi Pinocchio op Koks. Dat loosse mer sinn. Sou, sou. Jo, ech mengen, ha? Schlëmmer kann et net ginn. Dat ass léif, dat ass och knuffeg. Dat ass cool, dat ass esou deen. Ech, ech wëll net granzeg kucken. Esou richteg frou sinn ech awer och net, mee dat ass awer absolut ok. Ech kann domadder liewen. An da géif ech se nach maachen, awer dat ass cool. Sou, T-Shirt schwaarz ass cool. Confirm. What's your name? Rascot. What's your island's name? Ech hunn eng eegen Insel. Dat ass natierlech schonn e Grond, wou ech schonn direkt erëm e bësse méi grinse misst. Schéin. What's your island's name? Ähm. Äh, Hopfen Brügel Create Character. Okay, geht direkt lass mat enger klenger Story wéi dat ausgesäit. Everything went south. Gesäit net esou gutt aus, ha? Ah, dee gesäit wierklech net happy aus, deen do, ha? Hie steet um, hie steet hei, ah nee, ech mengen, dee géif hei drop stoen, fir dass en net fréiert. Okay. And you might have found a way out. Help wanted, looking for a young go-getter to accompany me to my old home Hopfenbrügel. Wage and accommodation will be your compensation. Jo. You leave for Hopfenbrügel today. Ween ass dat? Ween ass dat do? Ass dat, ass dat deen Accompany me fir ze hëllefen oder wéi? Ok. Ech hoffen am Kontrakt stoung näischt Klenggedrucktes drënner, ne? Sou, wéi heescht dat, Sugar Mommy oder sou, ne? Well. Kucken. We are now flying to over Hoffenbrügel and will be landing shortly. Also gesäit zwar mega knuffeg aus vun der Grafik hier, egal. Et huet sou e bëssen sou Minecraft Feeling sou ne mat deene Block, mat der Blockgrafik an sou, mee et ass awer ne och sou aner Texturen nach dran ne, sou e bësse manner véiereckeg, mee gesäit léif aus op jidde Fall. Et huet sou cozy Vibes definitiv, an dat ass mol sécher. Ok, et ass guer net méi cozy, muss ech mol op der Toilette oder wat ass dat do? Ah, dat ass am Zeppelin. Looks like we've landed. An hat heescht, hat heescht Fletsch. I tell you what, I'm so glad you decided to accompany me on this adventure. Ja. Et si Stären iwwer dem Kapp, et si keng Häerzercher. Et ass alles nach op. Schnellen Accent op jidde Fall. I was starting to think no one in South City was brave enough to join me. Ganz éierlech, South City ass en Ghetto, et ass dégueulasse, et ass sténkeg an du wonners dech, dass kee Mënsch de Courage hat mat dir op eng einsam Insel, bon obwuel anerersäits, mär wëssen net ob, mee et ass eng einsam Insel an der Sonn am Mier, et ass dach mega, also ech verstinn, wisou, wisou lafen da Spuerféiss duerch d'Géigend, wisou hunn ech lo mol Sue fir e puer Schong? Ok, when you were the first and only person to respond to my. Ëmmer schued wann s de Saachen op Loop léiss bis en klickt, dat ass keng gutt Idee. Mee et ass Early Access, also. When you were the first and only person to respond to my to my ad, I knew you were the right person for the job. Jo, wa soss kee geäntwert huet. Wou s du dech gemellt hues als eenzege, wosst ech, du bass dee Richtegen. Jo, du has och keng aner Wiel. Oh dear, look at the, look, look at old Fletch Waffle. Let's get cracking. I see you outside. Okay. Ech, ech, ech weess net genau. Wat ass ënnen? Ah, dat ass mäin, dat ass meng Taskbar. Z. Z mécht nach guer näischt. Kameraperspektiv wiessele wahrscheinlech spéider. Ah, okay, Maus erop an erof ass. Ah, okay, dat heescht, ech man sou an ech man mat der Kamera. Ah, maja, dat ass jo extrem. Ja, okay, cool. Cool, okay. Oh, verdammt. Kamerakollisioun. Ah, okay. Ähm. Ech hunn eppes vergiess. Hëllef! Ech wollt enke Pipi. Hallo? Oh, verdammt. Okay, et huet gewäert. Sprangen! Ech kann net an d'Waasser sprangen. Kann ech hei an d'Waasser sprangen? Och net, okay. Oh Gott. Muff. Smell that fresh air. I tell you what, it feels good to be finally back in Hofenbrügel. Now, Mascot, I'm going to need you to help getting settled, okay? I give you this base tent. Zelt einfach so, wis einfach so ein Zelt an der Boxentasche. Ech ginn der e Zelt. Moment, wann eng eeler Fra zu mir seet, ech ginn der en Zelt. Take your time and find a good place for it. It will be your, it will be like our town hub. Our town hub? Dat heescht, ech bauen en Zelt an et gëtt eise gemeinsamen. Take this map as well. If you have any questions, please just ask me. I haven't been back to Hoffenbrügel for a very long time, but I think I can still be helpful. Lee dech an de Sand an maach keng Dommheeten. I've been waiting by this dog until you set up the base tent. Ok, da setzen ech nach base tent nimot op an du gëss einfach hei brong. So, if you get lost, just check your map and find the dog again. Wéi soll ech get lost? Et ass eng Insel an ech muss einfach laanscht de Strand lafen. Sou onendlech laang wäert déi Insel jo net sinn. Good luck, Rescott. Ah, kuck, dat esou gesäit en Zelt aus. Also ech déi aus wéi sou eng Frühlingsrolle, ne? Ja, ech sinn hongreg, deet mer leed. A base of operations. Pins can be placed only to mark point of interest. Ech hunn eng Map. Ähm, this is the map. Okay, nee, ech hunn awer äh, ech hunn alles zeréck. Ech hu just dat heite Stéck gesinn, dat wär just esou vill. Mee ech stelle fest, äh, et ass awer Tropics, Tropics, Beach, Pine Forest. Ah, dat do gëtt eppes mat vill Materialie sammelen, verschidde Saachen. Cool! Grouss! Check your pockets, Tab. Ah, ech muss an der Map. Tab. Dat heescht mat Tab geet dat ganzt Déngen op an hei ass just den Hotkey fir Black Shirt. So dark. An N ass eng Trillerpäif. Ech weess net ob et gutt ass wanns de Z. Z mécht ëmmer nach näischt. Ok cool. Da géif ech Scallop Shell. Ok Rietsklick ass alles op. Wat hunn ech elo geholl? Ok. Ah ok, ok cool. An Steen kann ech net. Nee, ok. Ech rafen alles op. Ah, net gëtt dass ech, also hat, et hat gëtt dass ech Base Tent mol opraf. Dat erreecht net an. Ja, mee ech géif so Base Tent man ech einfach mol hei an d'Mëtt, nee? Einfach direkt heihinner. Oder muss dat an der Mëtt vum Dénge sinn? Well dach sënnvoll, ech man d'Zelt direkt hei wou d'Marie-Jacqueline ass, nee? Oder mannst hei esou hinner? Wéi grouss ass dat, dat Tent iwwerhaapt? Ah, okay. Dat ass... Äh... Ah, okay. Dat ass noch Escape, wat ass do geschitt? Uh, before venturing base tent, ask you look around, find a spot where you could settle. Okay, dat ass näischt mat muss am Sand sinn oder am Buedem. Feel free to ask Fletcher questions about uh, can be found wandering around near the dock. Uh, da géif ech soen, okay, mat du kanns awer net méi schnell a méi lues lafen op jidde Fall. Du kanns jumpen. Ech géif soen, mir maachen dat ganz zentral a gutt visibel. Dat wär cool. An da kann ech nach Rotate maachen mat E. De Fändel ass wahrscheinlech wou s de ragees, ne? Da géif ech se mol maachen. Sou. Pff, frees du mech? Dat ass meng éischt Base dat wou ech bauen. This is where I decided to build, huh? It's absolutely perfect. Ech mengen, et géif esou wär décke Schäiss, ne? Well mir sinn nämlech esou 45 an ech weess net, ob déi Häerzeger mussen ausgefuert sinn oder net. Our new home here in Hopfenbrügel. Thank you so much for setting up the base tent. Oh, and guess what? I actually have a tent for you too. Meng gréisste Suergen an Ängscht sinn domat bewältegt. Mir hu kee gemeinsamt Zelt. I know it's not much, but it will be a place you can call home. Now there is plenty of room to spread out there on Hopfenbrügel. Please take your time to place your tent. I'll probably be visiting the Base tent a fair bit. Keep that in mind while you are looking for a spot to claim as your own. Mee weess wat ech maachen? Ech maachen déi fucking Base tent einfach niewendrun direkt. Well du gëss sécher geschéckt, géi bei Base tent, géi zeréck, géi bei Base tent, craft 15 heivunner, craft 20 dovunner an dorobber hunn ech iwwerhaapt kee Bock. Ech man just e bësse méi wäit ewech vun der, vun der Dutt. Hei sou, hei ass Ech kann op Waasser, yeah! Wow, wéi cool! Ech kann diven. Ma gutt, da kann ech. Ass dee geféierlech? Okay, den ass geféierlech. Mee am niddrege Waasser mécht ëmmer näischt, oder? Just hei. Oder? Ne? Ech menge just do wou en u mech kënnt. Ah, okay, do kënnt en, do kënnt en. Hei kënnt en net, oder? Oder, oder? Ne, ech meng du meng du pulls wann du doran. Okay, gutt. Dat heescht am niddrege Waasser pulle mer mol net. Okay, ech wollt en Zelt bauen. Dat war d'eigentlech Idee an ech baue mäin Zelt. Dohinner ass perfekt, dat ass perfekt. This is a good place, et ass the very best place an et ass wonnerschéin an ech dat fannen ech zum Beispill mega cool geléist. Kee Loading Screen, kee Ladebalken, einfach nëmmen propperen Iwwergang. Ech war hei am Gaang an mir hunn et do gemat an lo muss ech hei nach zréck oder muss ech lo zréck? Wat ass dat hei? Wat war do? Keng Ahnung. We certainly aren't the first to leave. Have you ever heard of traveling trader John? No. He's a bloody legend. He traded a paperclip for a steamboat once. Trading is in his very blood. John got in contact with me before we left Salt City. He's interested in visiting with the shop here. We can't miss an opportunity like this. I reckon we got this visit site deed ready for him. We have a place ready for any visitor who comes to Hoffenberger. I'll let you decide where your place for the visiting site deed is. Just be sure it's close by. Déi Laach, dat gëtt nach also Klassiker, mengen ech. We want visitors to feel like part of the Hoffenbrügge community while they are here. Okay, cool. Who knows, maybe we can convince him to set up a permanent shop here. Be sure to talk to me once you have placed the visiting site deed. Um, ähm,